Tere, head Sokkerneti lugejad ning Viaplay vaatajad! Käes on 2. juuni ja Rahvuste Liiga D-divisioni mäng Eesti versus San Marino. Meie siin hakkame teieni silm peale uues episoodis tooma natukene selle ülekande tausta, mis teieni jõuab. Räägime natukene ülekandajaamast ja ka stuudiast, mis enne mängu teieni jõuab. Nii et olge head ja nautige aga vaatamist! Koondise kodumängud on alati erilised, seda nii pealtvaatajatele kui ka inimestele, kes suurest jalgpallilahingust otse ülekannet teevad või üle üldiselt mängu kajastavad. Tšau. Staadionil olles näevad jalkafännid isaks mängule ka muud elu ja olu, mis suursündmusega kaasas käib, kuid seda, kuidas sellest kõigest telepilt loodetakse ja inimestele koju suunatakse, ei ole võimalik näha inimestel kodudes ega ka neil, kes staadionil. Kohapeale tulnud inimesed näevad küll ülekande jaama, kaableid ning kaameraid, kuid sellega ka asi piirdub. Mis asi siis ülekande jaam on ja mis selles masinas tegelikult toimub? Seda aitas meile lahti seletada Viaplay Baltikumi juht Olavs Jakobsons. We are in main place. This is the, how to say, production gallery. You can see on the screens coming in all the cameras. What we are using for the game. For the game we are using 12 cameras. So they cameras are there and the director here basically putting together all these 12 cameras in one feed. This is what you are seeing back home on the TV, laptop, smart, whatever basically. Kui koduse Premium liiga ülekannetel oleme harjunud nägema näiteks 3 kaamerat, siis nagu Jakobsonsi jutust kõlas, kasutatakse koondise kodumängudel ühte kokku 12 kaamerat. Lihtne matemaatik ütleb, et 12 kaamerat võrdub 12 kaameramehest. Kokku on tegelikult ülekande juures tööl umbes kuni 40 inimest. Kui palju mahub neid aga ülekande jaama ja mida nad seal teevad? There's a lot of this, the director, director's assistant, the graphics operator, free for guys who are making the instant replays of the moments of the goals, audio operators, technical guys. So inside we are here during the production some plus minus 10-20 people. Ülekande jaamas on küll palju inimesi, aga erinevaid nuppe on seal kordades rohkem. Juba ainuüksi ülekande direktori ees on nuppe nii palju, et tavalisel inimesel läheb pilt üsna kiiret kirjuks. Kas kõik need nupud on kasutusel? No, not all. It's just, you know, buttons are a lot of. That means you can do a lot of things, but the football is basic thing. There are 22 players and like always saying and Germans one. It just looks that so many buttons, so how do you know which to push? Actually, it's not so much, because for me there is maybe some 20 together which I need during the game or something like that, and it's each button of course something means. 12 buttons, like I said, we have 12 cameras, that's for 12 cameras buttons, then it's some for some replays, to photographics put on, off, to go to the replays, on and off, and these kind of some basic things. Tavalisele inimesele võib tunduda, et kaameramees sätib paika pildi värvid, heleduse ja teeb muudki, kuid tegelikult on selle jaoks täiesti eraldi inimesed, kes just kui neid kaameraid veel distantsilt juhivad. Ülekande jaama sisse astudes on nad esimesed, kes sind tervitavad. That's the technical area. There is sitting the, how to say, technical guys who are basically controlling the cameras. That means the color, the brightness, and so on. Because the cameraman outside, he's only the guy who is operating, zooming in, out, and the focus. The rest is doing these guys which are sitting there remotely. 12 kaamerat toovad pildi ülekande jaama, kus see kõik rahvakeeli kokku miksitakse. Kuidas jõuab aga see sama otsevilt edasi meieni? Comes here, you can see, and then I'm putting in the program together, basically the all the, how to say, the show. Program is going out to your, like I said, to your home TV, to your laptop, whatever, phone, so on. And it's not only it's going to Estonia right now, it's going to any UEFA broadcaster who has the rights for UEFA Nations League. Of course, I'm not sure that there are a lot of who wants to see Estonia San Marino game. Only maybe in Estonia and in San Marino, yes, but you'll never know.
You'll never know. From here again, it goes to different van. It's a satellite van, and it goes up to the satellite. And then from satellite, it's the broadcaster takes down signal from satellite again. It's just by air. Lisaks videopildile on jalgpalli juures oluline ka heli, nii staadionilt, stuudiost kui ka kommentaatorite suust. Selleks, et ülekande heli oleks tipptasemel, on jaamas täiesti eraldi audioruum. The room behind me, that's main audio room, really nice room with super sound. So even for Estonia San Marino game, we should provide 5.1 Dolby surround sound. Of course, I don't know which broadcaster is broadcasting these kind of things, but it's mostly, you know, that's a UEFA unified standard for the game. Germany-England will be with the same technical requirements like this game, actually, for the sound, for the camera plan minimum. Of course, they have bigger plans, camera plans, but the basic will be the same. The audio plan is the same, so... So we can say that Estonia, like San Marino game, has the same sound, 5.1 Dolby surround, like England against the France, for example. Siiani rääkisime me sisuliselt vaid ühest ülekandejaamast ning põgusalt ka masinast, kust saadetakse läbi õhu telepilt üle maailma laiali. Kuid lisaks neile on ka üks väiksem ülekandejaam, mis on spetsiaalselt tehtud stuudiole. And then we have, of course, for the studio, we have a separate one, because this one right now, this is the, for the world feed, we are producing only the game here. Studio we are doing from the another one, basically. That's a, but the idea is the same, it's just a smaller, it has the same, like the production gallery, the replay area, the technical area, audio, but it's just a smaller. Palju inimesi, palju kaameraid ning palju erinevaid masinaid. Mitu päeva võtab sellise produktsiooni planeerimine üldse aega ning mitu kilometrit kaableid ülekande jaoks üldse kasutatakse? If you are calculating as well all the planning in, it takes takes couple of days. Then physically at the stadium we should be, for example, tonight is the game. We needed to arrive already yesterday in the morning to start everything set up. So it takes technically it takes 2 days for one day, for one game. For example, from here till the end of the stadium, there is some 150 meters, for example. There are some, it could be some cable length together, 5 kilometers, something like that. It's not so much. That's normal. Okay. It just feels that it's quite long, but it's not one cable, 5 kilometers. It's some 20 kilometers together. Samal ajal, kui ülekandejaamas käib kõva töö selle nimel, et kõik õhtuks korda saaks, on üsna pikalt enne mängu kohal ka soccernet.ee peatoimetaja Kasper Elissar, kes täidab samuti ülekande juures olulist rolli. Just tema peab treeneritelt ning mängijatelt intervju läbi kätte saama eriti hea info, mida televaatajatele hiljem näidata. Ühesõnaga, praegu siis tegime mänguvõttes intervju koondise abitreener Norbert Hurdaga, kes rääkis natukene sellest, miks Eesti koondisel täna just selline algkoosseis on. Mõned üllatused see olid, Eesti alustab päris ründavate äärtega ja tegelikult ka ees Henri Anier on jäänud pingile põhiselt, et Robert Kirsten lihtsalt seda võrd hea olnud trennides. Nii et väikene jut siin praegu enne mängu just koondis saabu staadionile. Nüüd on koondis hetkel siis nii-öelda ära segatud, eks nüüd nad saavad valmistada mänguks, mis siis algab praeguse hetke pära tund 35 pärast. Ehk siis nüüd on praegu meeskond saab rahus valmistada ja keskenduda ja uued intervjuud siit samast tulevad siis juba vaheajal, kui esimene poolaeg läbi, siis tuleb jälle Norbert Turk meile siia ja pärast siis mängu lõpus siit samast tulevad kõik mänguversid intervjuud nii treeneri kui mängijatega. Järgmise saateosa võiks irooniliselt kokku võtta lausega ennast imetlemast ma ei väsi, kuid tegelikult püüame teieni tuua vahetut jutuajamist stuudios koos Martin Reimiga. Mida enne ülekannet stuudios räägime? Kuidas koostööni jõudsime, kuidas valmistub Martin ülekandeks ja kas ma ikkagi niitsin selle Lilleküla muru ära? Me jaksime siis tegelikult Martiniga koos tegema stuudioid siis, kui olid euromängud tulid. Flora euromängud vist. Ja täitsa... Ma ei teagi, ma ei mäletagi, kuidas see nagu alguse sai üldse. Et mis... Vist Olav säkki mõtles, et võiks olla Martin. Sellepärast, et sa oled koondislane ja ilmselgelt ka peatreener, et siis on hea
hea analüüsida, et mõlema poole pealt ja sinu puhul ei tulnud see nagu üllatusena või et kuidagi ootamatult, et kas ma nüüd teen või ei tee, et ei, no ma ei olnud ju seotud kuidagi kellegiga, et ma nüüd nagu iga-aastaselt teen, et vahest käisin külalisena lihtsalt, okay. Et pigem need EM-id, MM-id ja asjad nagu selline, jah, et ma nagu otsest kommenteerinud ei ole nüüd nagu pikalt, et mängu ajal, eks, pigem just stuudios. Ja mida mäletan, kui ma olin väike poiss, siis Martin oli mängis koondises. See oli nagu, selle mõttes on nii nagu huvitav, et seda kõike teha. Et ma olen seda... päris vana oled sa see. Ma olen päris vana juba, jah. Et see on hästi huvitav ühelt, et vaadata, et kuidas ma nagu mäletan inimesi, kes tegid, kas siis olid aktiivselt jalgpalliga seotud või siis noh, räägime teistest nii-öelda stuudiojuhtide ekspertidest, kes on nagu aasta kümneid seda teinud, on ju, ja siis noh, kui ma vaatan näiteks, et Ela Rosilat näe, siis mul tuleb, noh, ikka veel see sama, et sa olid alles umbes selline pisikene poiss ja siis sa nagu nägid neid kõiki neid inimesi ja nüüd sa oled nagu siin, on ju, ja see on nagu hästi äge, et teistmoodi. Aga jah, nüüd on siis Eesti koondis. Loodetavasti jätkatakse sama koha pealt, kus Flora lõpetas Partisani vastu. Aga lihtsalt natuke väravaid tahaks rohkem saada. Jah, kuigi nüüd ütleme klubi ja koondis on natuke erinev. Natukene. Ja pigem selle küljalt, et eelmisest mängudest on nii palju aega möödas ja see mängijal on rahulik. Tuled klubimängud peale ja läheb nii meelist ära. Treeneritel on nii. Eriti kui oli veel negatiivsem tsioon, siis sa pead ootama seini, kui on võimalus selle nii-öelda. Ja sa ei saa mehi kokku ju ka niimoodi. See ei ole nagu lihtsalt nii, et sa tuled ja võtad. Nüüd sul Heberlil oligi, nüüd oli mingisugune aeg ja eks ole näha. Eks seda nagu natuke nagu päris paljud tegelikult natuke ikkagi nagu mõtlesid selle peale, et miks meie koondis nagu nii koondisega seotud inimesed nagu nii tagasihoidlikult kuidagi seda mängu nüüd võtavad, et vaasoitult, et noh, austame vastast ja et kuigi noh, kõik ootavad seda, et me nüüd läheme ja me lükkame 3-0 ja et see oleks nagu justkui kohustuslik, on ju. Ja noh, see ka, et tegelikult et see pärast Küprose kaotust selline nagu torm tuli. No, see on selles mõttes pigem jälle nagu positiivne, et ilmselt lõunanaabrite juures nii suurt nagu furoori ei oleks see nagu tekitanud, et see näitab, kui palju meile ikkagi see jalgpalli korda läheb, et see oli nähemalt nagu hea märk. Halb märk oli lihtsalt see, et see nii-öelda jutu aine tuli halva tulemuse pealt. Aga selline meie ettevalmistus tavaliselt ongi, vähemalt noh. Mina muidugi loen sokkenet.ee-d hästi palju, sellepärast, et head kolleegid teevad seal nii suure töö ära, et seda on lausa patt mitte hiljem kasutada. Ja mina olen tavaliselt siin koha peal juba täna olin kella 10 staadionil. Mõistagi tegin ka sokkenenti muid asju, aga siis... Niitsid muru ka? Ma niitsin, jah, peaaegu niitsin muru ka. Aga kuidas sina muidu üldse, kui stuudio nagu tuleb stuudiopäeva, kas sa kuidagi nagu eriliselt ette ka valmistad või on sul... Teada, oleneb nagu mängust ja oleneb, mis on, sest noh, ütleme ausalt, ega San Marino kohta ju, mida sa nagu väga ette valmistad, nii. Et me ei hakka rääkima Itaalia kuskil seal liiga, et mis moodi keegi seal mängib, et see ei ole, ma arvan, väga huvitavki. Noh, põhimõtteliselt peaks rääkima pigem siis San Marino, ma ei tea, töötute numbrites või kui palju töölisi on, et pigem seda. Et pigem võib-olla võtsin keskenduda sellele, et mida see mäng võib koondise nagu vaatavinklist, et nagu sa ütlesid tagasihoidlikult, loomulikult, ega Eestis ja kuskil minna, et nüüd lähme ja paneme, loomulikult ise nagu kardus saib, et lähme ja paneme, aga ega kui vaadata San Marino mänge, ega me ei ole niimoodi, et pannud 6 tükki ja elutad minema. No tuli ka 0-0, on ju. Jaa. Ja minu arust see oli nii hästi, Kostja ütles seda, et tuli 0-0, aga kui oleks üks moment neile tulnud, oleks ka 0-1 tulnud, on ju. See oli nüüd... Personiaal. See oli see, et ta ju võttis mingi paar võitu ja siis sai selle 0-0 ja pärast seda läks kohe kõik kõikuma. Jaa. Niuksed mängud on tegelikult keerulisemad. No jah, sest sul on... Eesti koondis on, noh, sellest me saame ülekande jooksul rääkida, et Eesti koondis on tavatus seisus, Eesti koondisel on kohustus võita. Okei, me kõik loodame alati, et Eesti võidab või võtab vähemalt viigi. Aga praegu me räägime sellest,
reaalne kohustus ja mitte isegi ootus, vaid sa pead võitma, sest kui täna võitu ei tule. Ma isegi ei kujuta ette, mis siit siis tuleb. No, et see, oma, see on nagu... Omast käsk tulin, oli need Gibraltari mängud täpselt samamoodi. Mis tahad, aga sa pead ja kui ei tule seda esimest, ei tule ja hakkab, siis on nagu... No eks ole. On eruline. See eriti treenerina on selleks mänguks palju nagu emotsionaalselt hullem valmistuda isegi. Mm-hmm. Seda, mis juhtus järgmisena, mäletame me kõik. Eesti võitis San Marinot ning alustas D-divisioni seeriat positiivse tulemusega. See andis ka meile võimaluse esimene koondisemäng kokku võtta. No nii, Martin, esimene koondise ülekanne on tehtud ja see põhiline küsimus, kuidas tunne on. Ei, no, võidu ka alati, siin ka palju rõõmsam meile on. Neid konverentsliiga mänge ma olen siit ülevalt teinud, aga ma ikka mõtlen, kuidas peatreenerina saaks sama vaatepilti näha pingi pealt, nagu sa siin üleval oled. Telles kui ütlesin seal talt pingi pealt, tegelikult sa ei näe mitte midagi. Ja. Sa ei näe liinide vahes, sa ei näe, kõik on sul ühel tasapinnal. Et nüüd on võimalik, et sul on need kaamerapildid, aga sa jälgid ju ikkagi väljakut, mitte seda teleripilti seal. Ja seal otsa on väga, väga keeruline selliseid... kiireid nagu lahendusi asju teha. Et... No, seda on Ott Järvele ka öelnud, et tegelikult on nagu keeruline ekraani pealt seda mängu vaadata, et staadion on alati parem, siis sul on see nii-öelda vaade. No, siin sa näed nagu kogu seda pilti ja siit on hea kommenteerida, ai, tegi aeglaselt, miks ta siia pööras nii, et... Kui keeruline sul üldse tegelikult nagu võibolla siis endise nii-öelda peatreenerina on nagu kommenteerida, et noh, ilmselgelt on asju, mida mõned mehed saavad rohkem öelda ja mis ei ole lihtsalt, mis ei ole ilus. Ehk siis me ei räägi sellest, et ei võiks öelda, aga lihtsalt kuskil on mingisugused nii-öelda piirid. Jaa, et noh, nii, et kes on koondise peatreeni on, teab, et mis väljakutse tegelikult see on. Ja alati on väikse koondis, et ega sul võib mingi periood hästi minna, sul mingisugune langus, sa pead need nagu elama ja pigem kriitiga ei, sellega tuleb arvestada, et need kritiseerida võib, kui see on konsultiivne ja mingisugune niukene idee või mõtlen taga lihtsalt lahmida, see on niukene, sest neid siis ei pea, lugema, sest olen lihtsalt ka väga palju kriitik, et kus öeldakse, miks seda või seda mängi, et ei ole pandud väljakule, kui see mängi on võibolla vigastatud isegi või noh, midagi, aga see, et eks tuleb nagu mõist, igal treeneril on natuke oma nägemus, mängijate valik, mingisugust ideed, mis üks teine mängi võib tegema ja ongi tema õigus neid proovida ja seda on sõna kinnitada igale pealtajat, et iga treener ta võite. et seda kahtlust umbes, et pannakse kõige viletsamad mehed väljakule, siis sellest pole mõtet nagu pealtajat unistada, et iga treener tahab samuti võita ja läheb alati maksimumi peale see, mis ta ise arvab. Ja tema on neid mängijaid analüüsin, vastast analüüsin. Teab, kuidas vastane tavaliselt mängib, üritab, ütleme, kui tugevatega mängida, et võtta vastaselt neid võimalusi ära ja vahest see õnnestub vahest mitte, nii ta on, et tagantjärgi on hea. Ise ka, et hull on see, et treenerina või mängijana ka, et sul on üks mäng ja sa proovid ühte taktikat või nii, aga sul ei ole võimalus seda enam nii, et kerime nüüd vindi tagasi, et alustab, ma teen teist moodi hoopis, panen teised mängijad ja vaatame, kuidas siis läheb. Ei ole võimalik enam. Ja. Et selle ühe korraga pead kohe täppi panema ja. Teiega head Soccerneti ja Viaplay vaatajad näeme siis vast juba uutes silmpeale osades või siis hoopis Viaplay stuudiotes. Meie tõmbame siit vaikselt asjad kokku, sellepärast, et kui me kõigepealt rääkisime sellest, et päris mitu päev võtab aega, et kogu see asi siin kokku panna, siis te kujut ette, kui kiiresti kõik see siit tükkideks võetakse ja ära pakitakse ja koju ära minnakse, siis kodu on ikka kõige parem koht. Nii et kui jalgpalli uudiste kodu tahate külastada, siis soccernet.ee on selleks kõige õigem koht ja siin tõmbamegi asjale joone alla. Aitäh, et vaatasite. Näeme!